José Contero Lalawi, Gerardo Casas Rodríguez y Denis Díaz Rubio, tres primeros clasificados en la categoría junior masculino. Por favor, accedan a la chozza principal. ¡Venga, Paula! ¡Venga, Paula! ¡Venga, Lucy! Es que lo tenía súper cerca, claro, estabas pa lo de allá del fondo. Nada, da igual.